Di'ak, ohin ita ko'alia tiha ona kona-ba introdusaun ba Kobo Toolbox no mós Kobo Collect nian, i depois oinsá ita atu kria konta ba Kobo Toolbox, i depois mós ikus liu ita ko'alia kona-ba oinsá atu dezeñu ou halo kria formuláriu iha Kobo Toolbox nian. Iha sesaun tuirmai ne'e, ita sei ko'alia kona-ba saida mak Kobo Collect. I Kobo Collect ne'e ita uza hodi halo saida, i ita bele hetan asesu ba Kobo Collect ne'e oinsá loos. Oke, saida mak Kobo Collect ne'e? Kobo Collect ne'e mak aplikasaun ida ne'ebé hanesan mós parte husi Kobo Toolbox nian, ne'ebé ke ita uza nia hodi rekolla dadus. I saida mak di'ak husi Kobo Collect ne'e katak ita bele uza nia hodi rekolla dadus ho meius offline. I oinsá loos ita bele hetan aplikasaun ba Kobo Collect ne'e, ita bele download aplikasaun ida-ne'e iha Google Play Store nian. Iha ne'e, por ezemplu, ha'u klik iha Play Store ne'e. I depois, iha ha'u-nia ne'e, ha'u bele haree tiha ona Kobo Collect nia icon iha tiha ona, maibé kuandu ita-boot sira seidauk iha karik, iha parte search ne'e, ita bele type Kobo Collect. Kobo Collect, i depois ita search nia, i depois ita haree tiha ona icon ba Kobo Collect nian mak ne'e, i depois ita hela klik iha install de'it. Nia size ba aplikasaun ida-ne'e mak kuaze ke 8 megabyte. Sin, agora nia finalizadu ona, instaladu tiha ona. I agora wainhira kuandu nia hakerek install tiha ona, ita bele loke de'it, ita klik iha open. I depois iha ne'e ita presiza allow. Sin, ida-ne'e maka nia pájina iha Kobo Collect nian. I wainhira ita taka tiha, ita haree fali ita-nia telemóvel ne'e, ita bele hetan aplikasaun ida-ne'e. Nia icon mak hanesan ida-ne'e ne'e, agora ha'u klik daudaun ne'e, Kobo Collect. Sin. Ida-ne'e mak Kobo Collect nian. I depois, antes ita hahú uza Kobo Collect ne'e, ita presiza identifika no hatene didi'ak formuláriu ne'ebé ke ita atu uza ba ne'e iha ne'ebé. Sé mak kria formuláriu ida-ne'e. Tanba informasaun username ba ema ne'ebé ke kria formuláriu ne'e, ita presiza atu hatene loos. Oke. Entaun, atu hatama informasaun kona-ba username ne'e, ita bá iha ne'ebé? Ne'e, wainhira ita haree iha parte leten liu ne'e, ita-boot sira sei haree iha pontu tolu ida iha ne'ebá. Ita klik iha pontu tolu ne'e, iha ne'e ita sei hetan About, General Settings, no Admin Settings. Ida-ne'e ita hili iha General Settings. Ita klik iha General Settings ne'e, ita sei haree opsaun oioin iha ne'e. Ita presiza klik no hili iha parte server, ne'ebé iha leten liu. Hanesan kalohan. Nah, iha parte ida-ne'e maka ita presiza atu troka, halo mudansa ida. Iha parte URL ne'e, iha Kobo Toolbox Settings ne'e nia kraik. Ne'e ita klik tiha parte ne'e, depois iha ne'e, iha kc.kobotoolbox.org/kobo-demo-user. Ida-ne'e ita presiza troka ho username ne'ebé kria formuláriu ne'ebé ke ita hakarak asesu ba ne'e. Por ezemplu, formuláriu ne'ebé ita atu asesu ba ne'e, nia username maka ida-ne'e, MC Gusmão. Entaun ha'u troka tiha. Ha'u troka tiha ohin Kobo Demo User ne'e ho MC Gusmão. I depois, iha tan buat seluk mak presiza atu troka. Ita presiza atu troka. Nia mak ida-ne'e. Iha Kobo Toolbox ida-ne'e ne'e, ita presiza troka tiha nia ho Humanitarian Response. i depois org ne'e ita troka tiha nia ho info. Depois ita hela klik de'it OK. Entaun mak ne'e ona, ita haree didi'ak, nia kc.humanitarianresponse.info/NC Gusmão. OK. Ne'e ita hela back tiha de'it, back fila fali de'it. Mas agora ita hakarak foti formuláriu ne'ebé ke ita hakarak hetan asesu ba ne'e, ita atu preenxe nia dadus ba ne'e. Entaun, oinsá mak ita bele hetan formuláriu ida-ne'e? Di'ak, ida-ne'e ita presiza mai iha parte Get Blank Form. Ne'e ita klik iha Get Blank Form ne'e. Agora ita-boot sira haree ona, iha parte ne'e, iha projetu ida, ohin 01, projetu Green School ne'e. Nia mak iha username ohin ida MC Gusmão ne'e. Entaun, iha ne'e ita hela hili de'it Get Selected. Sin, entaun loos ona, ita hela klik tan OK de'it, loos ona. Entaun ita-nia formuláriu agora ne'e daudaun iha tiha ona iha Kobo Collect. Entaun, oinsá mak ita bele preenxe, loke formuláriu ne'e i komesa hahú preenxe dadus iha formuláriu ne'e nia laran? Ne'e ita hili iha parte Fill Blank Form. Entaun ita klik iha Fill Blank Form. I depois ne'e mosu projetu ida ne'ebé ke ita hakarak uza ne'e, projetu Green School ne'e, ita klik tiha. I depois nia sai hanesan ne'e. Nia langsung lori ita, nia lori ita diretamente kedas ba pergunta númeru 1, ba formuláriu projetu Green School ne'e. Ne'e mak kona-ba fatin, por ezemplu, fatin. Ida-ne'e maka, iha ne'e, nia display ne'e diferente uitoan ho wainhira ita loke husi komputadór nia desktop nian ne'e oin seluk. Hanesan ohin mós, iha parte antes liu, ha'u esplika tiha ona. Agora iha parte ida Kobo Collect nian ne'e, nia mais simples liu. Simples liután. Iha ne'e ita atu foti nia pontus ba GPS nian, atu nune'e ita bele jere mapa, kria mapa iha Kobo Toolbox. Entaun iha ne'e ita hela buti de'it Start GeoPoint. Atu ida-ne'e, ita-nia location ne'e, ita presiza atu halakan. Wainhira kuandu ita hakarak foti nia GPS point, ita presiza atu halakan ita-nia location ne'e iha ita-nia telemóvel ne'e. Ne'e mak ha'u koko atu halo daudaun ne'e, tanba oras ne'e daudaun, location ne'e, hatete katak nia off hela, ha'u presiza atu halakan. Sin, agora nia lakan tiha ona, ha'u bele fila fali de'it, i depois ha'u koko foti GeoPoint ne'e, ha'u klik iha Start GeoPoint. I oras ne'e daudaun, nia loading hela, nia tenta hela atu foti GPS point. Ha'u hakarak hato'o de'it, wainhira kuandu ita atu foti GPS point, ita hakarak nia prosesu ne'e la'o ho lalais liu, entaun ita presiza atu foti GPS point ne'e iha liur, iha fatin ne'ebé ke la taka, hanesan oras ne'e daudaun ha'u iha uma laran, entaun ne'e araska uitoan atu nia foti, nia kapta GPS point ne'e. Maibé wainhira ha'u iha liur karik, ha'u la hamriik iha buat ida nia okos, entaun ne'e ha'u bele hetan GPS point ne'e lalais liu. Ne'e ha'u hakarak hato'o de'it. Wainhira ita hetan ona nia GPS point ne'e, ita bele avansa kedas ba pergunta tuirmai. Por ezemplu, iha ne'e, ita ko'alia kona-ba bee iha ka lae. Por ezemplu, iha ne'e ha'u hatán iha. I depois, keta haluha, wainhira ita preenxe hela ita-nia formuláriu iha Kobo Collect ne'e, ita klik iha save ne'e. Tanba dala ruma ita-nia bateria telefone nian keta halo mohu karik, entaun ita la lakon servisu ne'ebé ke ita halo tiha ona. Buat ida ne'ebé ke ita preenxe tiha ona, nia sei la lakon. Tanba ita save daudaun. Ne'e ita bele hala'o, wainhira ita buti iha icon save ida-ne'e. Sin. I atu muda ba pergunta tuirmai, ita hela book de'it screen ne'e, ita hela muda de'it ho ita-nia liman, i depois nia bele avansa ona ba pergunta tuirmai. I pergunta tuirmai ne'e ita sei haree kona-ba bee mai loroloron ka lae, ita tau de'it, por ezemplu, lae. I depois sala de aula iha hira, ita bele tau, por ezemplu, iha ne'e, tanba ita limita tiha ona pergunta ne'e só bele hatán de'it ho númeru, entaun ita labele atu tau ita-nia resposta iha testu, formatu testu nian. Entaun iha ne'e só bele númeru de'it, por ezemplu, ita tau 12. Depois ita bele muda. I depois data, data mak hanesan ohin, ita hela select de'it data ne'e, select de'it. Depois ohin 12 de novembro, ita klik ba, depois ita klik OK. Ne'e hotu ona. Depois ita muda ba, i eskola ne'e iha, ida-ne'e interesante tebetebes, tanba tipu husi pergunta ne'ebé ke iha ne'e, nia uza tipu ne'ebé ke select many. Ne'e katak respondente sira bele hili opsoens ne'ebé ke oin-oin. Iha ne'e ha'u hakarak hili eskola ne'e iha lixeiru, iha fatin sunu, iha fatin resiklajen nian. Ida hotu kedas. I depois, mak ne'e tan, i iha ne'e, hakerek katak you are at the end of 01 projetu Green School nian. Ne'e katak ne'e mak parte ikus husi projetu ne'e ninian, formuláriu ne'e ninian, entaun ita presiza atu tik tiha mark form as finalized, katak ne'e ita finalizadu ona, i depois ita bele save form and exit. Entaun di'ak, ida-ne'e, ita-nia form ne'e, ita remata tiha ona, ita halo hotu tiha ona, ita preenxe hotu tiha ona, i agora finaliza tiha ona, wainhira ita hakarak manda fila fali, manda ba server ba Kobo Toolbox, entaun ita bá iha send finalized form ne'e. Maibé, tanba ita sente katak halo ita hakarak halo mudansa ruma ba ita-nia formuláriu, entaun ohin ida be ita preenxe tiha ona ne'e, se iha buat ruma mak ita hakarak hadi'a tan, entaun ita bele bá iha parte edit save form ne'e. Por ezemplu, iha ne'e, ita klik iha edit save form. I ohin 01 projetu Green School ne'e, hili tiha. Por ezemplu, iha ne'e kan iha fatin bee iha ka lae, bee mai loroloron. Ha'u hakarak troka iha parte sala de aula iha hira ne'e. Ha'u sente ohin ne'e ha'u mak be hakerek sala tuir loos iha 13 la'ós 12. Entaun di'ak ha'u hela klik de'it iha pergunta ne'e i ha'u troka 13. I depois ha'u save tiha, i depois ha'u muda ba iha pergunta, ba iha parte kestionáriu, i depois ha'u save form and exit. Hotu tiha, ha'u hela, ha'u sente hanesan ha'u-nia be formuláriu ne'e loos ona, i agora ha'u hakarak manda ona ba server, ha'u hakarak manda nia kedas ba Kobo Toolbox. Entaun ha'u bá loos iha parte ida-ne'ebé. Ida-ne'e maka ita hili iha send finalized form. Ha'u klik iha send finalized form ne'e. I depois ha'u tau marka tiha iha projetu ne'e sorin, sorin kanan ne'e, sorin loos ne'e. I depois ha'u klik iha send selected. Depois ne'e, ha'u allow. Sin, iha ne'e nia hatete katak successful submission, ne'e katak formuláriu ida ohin ne'e tama tiha ona server Kobo Toolbox nian. Ne'e ita hela klik de'it iha OK. Sin. Nia prosesu mak hanesan ne'e de'it, i depois agora ha'u atu esplika fali vantajen husi uza Kobo Collect ne'e. Hanesan ohin ha'u temi beibeik katak Kobo Collect ne'e, ita bele uza nia ho online nian, meius online nian, no mós offline nian. Ida-ne'e, ohin ne'e, ha'u halo hela meius online nian. Agora ha'u bele hamate tiha ha'u-nia data, ha'u bele hamate tiha ha'u-nia data, i depois ha'u komesa hakarak preenxe fila fali formuláriu form, entrevista fila fali ema seluk. Ne'e ha'u bele bá fila fali fill blank form ne'e, projetu ne'e, Green School ne'e, i depois ha'u komesa hanesan pergunta ne'e tiha, hotu tiha, start tiha, depois ha'u komesa ne'e, ha'u rekolla dadus, atau, por ezemplu, ida-ne'e la iha fali, sala de aula iha 12, por ezemplu, ne'e, I depois iha ne'e select data, iha, por ezemplu, ne'e iha 12 nian. I depois, iha ne'e eskola ne'e só iha lixeiru de'it. Depois hotu ona, depois ha'u hela save form hela. Ha'u hela save form hela. Agora, ha'u atu manda. Wainhira ha'u atu manda ne'e, ida-ne'e mak ha'u presiza data. Agora, por ezemplu, kuandu ha'u la uza data, ha'u manda, ha'u klik took iha send finalized form. Ha'u klik iha sorin loos ne'e, send selected, ita haree took nia sai hanesan, nia hatete no network connection available. Ne'e katak ita labele manda ita-nia formuláriu ne'e, wainhira nia la online. Wainhira ita rekolla dadus ne'e la problema. Ne'e ita bele rekolla dadus offline de'it ne'e la problema, rede internet la iha la problema, maibé atu manda ne'e ita lori fali, wainhira ita bá to'o fatin ne'ebé ke ita iha asesu ba internet, ne'e mak ita foin manda. Por ezemplu, agora iha ne'e, ha'u hela halakan de'it fali ha'u-nia data ne'e. I depois agora ha'u koko send. Ne'e agora nia manda daudaun ona. I nia manda ho susesu. Successful submission. Hela oke de'it. Sin. Ha'u sente ida-ne'e mak parte importante liu iha Kobo Collect nian, ida mak oinsá ita atu foti formuláriu ne'e liuhusi get blank form ne'e, i depois ida oinsá maka ita atu fill blank form ne'e, ne'e katak ita atu uza preenxe kona-ba formuláriu ne'e. Formuláriu ne'e ita preenxe dadus ne'e, ita bá iha fill blank form, i depois wainhira ita atu halo mudansa ruma ba formuláriu ne'ebé ita preenxe ona ne'e, entaun ita klik iha edit save form ne'e. I depois wainhira ita sente hanesan ita-nia formuláriu ne'e loos tiha ona, i ita hakarak manda ona ba server, ita hela klik de'it iha send finalized form ne'e. I depois, ohin ha'u mós temi tiha ona, dala ves hanesan ita hakarak halo hanesan mudansa ruma, mudansa ruma ba ita-nia formuláriu ne'ebé hanesan ita kria iha Kobo Toolbox ne'e. Ne'ebé ita halo tiha mudansa ita-nia formuláriu ne'e, i depois ita redeploy fali ita-nia formuláriu ne'e. Ne'e oinsá loos, atu ita iha Kobo Collect ne'e ita bele hetan asesu ba formuláriu ne'ebé atuál ne'e, ne'e oinsá. Ne'e entaun ita presiza atu delete tiha lai formuláriu ne'ebé ke ita iha. Por ezemplu, ha'u hakarak delete tiha lai formuláriu ne'ebé ke ohin ita uza ona ne'e. Ha'u mai iha delete save form. Delete save form ne'e, ha'u bele, por ezemplu, iha blank form ne'e. Blank forms ne'e, ha'u mai i ha'u klik tiha. Tau marka tiha iha sorin loos ne'e, depois ha'u delete selected. Ha'u delete forms. Loos ona. Entaun agora ha'u mai fali fill blank form ne'e, formuláriu ohin ne'e la iha tiha ona. Agora ha'u presiza atu tanba ohin ne'e, iha Kobo Toolbox ne'e, ita redeploy fali tiha ona hanesan formuláriu ho nia konteúdu ne'ebé ke atuál liután, entaun ita presiza atu foti fila fali. Wainhira kuandu ita simu notifikasaun husi ita-nia kolega sira hatete katak, oh, ami hadi'a tiha ona formuláriu ne'e, ita-boot sira presiza atu foti fila fali. Entaun ita tenke delete tiha lai formuláriu tuan ne'e, i depois ita bá fali get blank form ne'e. Klik iha get blank form. I depois ita tau marka tiha iha formuláriu ne'e, iha sorin loos ne'e, i depois ita hili get selected. Sin, iha ne'e nia hakerek success ona. Oke. Loos ona. Entaun ne'e ita klik fali fill blank form ne'e, ita bele haree ona katak formuláriu ne'e iha fali tiha ona. Ita bele komesa fali tiha ona. Sin, ha'u sente ida-ne'e de'it maka sesaun kona-ba Kobo Collect nian, i oinsá atu foti formuláriu husi Kobo Toolbox ne'e hatama iha Kobo Collect, i oinsá mak ita bele uza Kobo Collect ne'e hodi rekolla dadus, i oinsá mak ita atu bele manda formuláriu ne'ebé ke ita preenxe tiha ona ne'e ba Kobo Toolbox. Ne'e mak ohin ita aprende hamutuk tiha ona, i ha'u hein katak informasaun ida-ne'e sei fó benefísiu ba ita-boot sira hotu. Obrigadu.